Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. 27 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ишырҿыц ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы. Сентиабр 23, 1993 шықәса рзы Мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа рнапахьы иааргеит 16-тәи абжьаратә школи апартиа Аҟәатәи араионтә комитети рхыбрақәа. Иара убасгьы аҩбатәи аполиклиникеи, акондитертә фабрикеи, агазтә аппаратурақәа рнаплаки, Аҟәатәи аимадара станциеи. Анаҩс аԥсуа еибашьцәа ргәаҽалырхеит Аҟәа ажәытә ҳабла, иҭадырцәит азеиԥш нхарҭа. Уи аҽны ахы иақәиҭтәын Аҟәатәи ашьха. Мрагыларахьтәи афронт аҟны 2000-ҩык рҿынӡа иҟаз Қырҭтәыла архәҭақәа аихакәылцтәы техникеи абзарбзанқәеи рыманы рҽазыршәеит Очамчыра аганахьала Аҟәаҟа адәықәлара. Дара ирҿагылеит аԥсуаа. Аибашьра ӷәӷәа цон Тамшь, аныуаа рхәы кындыӷ. Аха ақырҭқәа ирылымшеит аԥсуаа Мрагыларахьтәи афронт аҟны рхырӷәӷәарҭақәа ргара. Урҭ рыхьчон Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аиурист, аиуристтә наукақәа рдоктор, апрофессор, МГИМО акафедра анапхгаҩы, Урыстәыла ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Владислав Гриб. Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, Владислав Гриб иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аҳәынҭқарра Ахада дахьидикылаз. Аиԥылараҿы иазааҭгылан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аусеицӡоу разҵаатәқәа. Апрофессор Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ааԥхьара ииҭеит МГИМО астудентцәа рҿы аԥхьа ақәгыларазы. Аслан Бжьаниа ари ааԥхьара идикылеит. Убри инаҷыданы Владислав Гриб иҳәеит дшазыхиоу Грибоедов ихьӡ зху Жәларбжьаратәи азини аекономикеи ринститут ашҟа хәыда-ԥсада гәыԥҩык астудентцәа рыдкылара. Аԥсны аиҳабыра рхада Александр Анқәаб Урыстәылатәи аҵарауаҩ, амикробиолог, аҿкчымазара аԥхьарҟәҟәаразы Ставропольтәи анаукаҭҵааратә институт аиҳабы Александр Куличенко 65 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит амикробиологиа, аепидемиологиа рхырхарҭала аҵарауаҩ иааԥсара. Аиҳабыра рхада ахәшьара ҳарак аиҭеит Александр Куличенко акыр шықәса иааиԥмырҟьаӡакәа аԥсуа специалистцәа ртеориа, рпрактикатә ԥышәеи аизырҳареи ареспубликатә бактериологиатә лабораториа мыругақәа рыла аиқәыршәареи рус аҿы иҟаиҵо ацхыраара. Нанҳәа мзакы инаркны Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҩ-ганк ирхысит зынӡа ҩ-миллионк инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Урҭ рахьтә 1 830 000-ҩы Урыстәыла ауааԥсыра роуп. 170 000-ҩык Аԥсны ауааԥсыра. Абри азы адырра ҟанаҵоит Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура, Краснодартәи аҳәаахьчаратә усбарҭа. Иара убас аусбарҭа адырраҭарала абри ибжьанакыз аамҭазы аҳәаа иахысит 405 000 транспорттә хархәагақәа. Атуризм азы аминистрра адырраҭарақәа рыла, 2019 шықәса рзы ԥсшьара ҳәа ҳтәыла иаҭааз рхыԥхьаӡара 1 050 000-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» анџьнырхадацәеи анаплак араионтә ҟәшақәа реиҳабацәеи излахәыз инеиҵыху аилацәажәара мҩаԥысит. Аилатәара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аилацәажәараҿы амаининг фермақәа рзы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара акәын зҵаара хадас иқәгылаз. Уи адагьы иазааҭгылан атәыла ауааԥсыра, аӡын еиԥҟьарада фымца лашарала реиқәыршәара азҵаатәы. Иара убас иазааҭгылан ауааԥсыра афымцамч ахәԥса ахыршәааразы имҩаԥгатәу аусура. «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа реилацәажәараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит ажәабжьқәа рышьҭахь. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 197-ҩык. Урҭ рахьтә 62 акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 91-ҩык. Хәҩык рҭагылазаашьа хьанҭоуп. Илҩаауп 19-ҩык. Цәыббрамза 23 рзы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иԥсҭазаара далҵит 1959 шықәса рзы ииз, цәыббрамза 19 рзы Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿынтә ацхыраара ласала агоспиталь ахь ииагаз ачымазаҩ. Иара ацхыраара лас даҳәаанӡа мышқәак аҩны иҽихәышәтәуан. Аинфекциа адагьы уаанӡа ицәа иалаз ачымазарақәа рацәан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аҵеицәа ранацәа реилазаара атәыла ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵеит, уаҟа иазгәаҭоуп. Иааигәахоит Аԥсны аныҳәа хада Аиааира амш. Есышықәса Аԥсны жәлар зегь реиԥш ари аныҳәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп иҭахаз афырхацәа ранацәагьы. Аха сынтәа акоронавирус ҿкы иахҟьаны аҭагылазаашьа уадаҩхеит. Убри аҟнытә агәҭынчымра ҳазцәырызго зҵаараны иҟалеит ҳауаажәлар, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, аибашьра аветеранцәа ргәабзиара ахьчара. Аиааира амш ҳажәлар зегь рзы иԥшьоу ныҳәоуп. Ҳара ҳаҷкәынцәа Аԥсны ахақәиҭреи аԥсҭазаареи аҭышәныртәалареи рхы-рыԥсы ақәырҵеит. Аҭакԥхықәра ду ҳхахьы иганы, аҳәынҭқарра ахадеи аԥыза-министри, Жәлар Реизара адепутатцәеи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи рахь аҳәара ҟаҳҵоит, ишьақәгылаз аҭагылазаашьа хьанҭа ҳасаб азуны, аныҳәатә программақәа рымҽхак аркьаҿразы аус нагӡатәқәа рыдыркыларц. Ҳауаажәлар ргәырҽанаҳҵоит иазхәыцырц ргәабзиара, ирызхәыцырц ҳныҳәа ҳацеиҩызшо ҳасасцәа. Иалыршазар ҟалоит ауааԥсыра ргәабзиара ашәарҭара иҭамыргылакәа аныҳәатә программақәа реиҿкаара. Аныҳәатә мшқәа рзы ҳауаажәлар аҿкчымазара иацәызыхьчо ашьаҿақәа ҟаҵамзар, ҳауаажәлари ҳҳәынҭқарреи рҿаԥхьа рҽеишьа змауа аҭагылазаашьақәа ҿиар алшоит. Убри аҟнытә ҳаиҭазхәыцып ҳауаажәлар ргәабзиара. Убас ааԥхьара ҟарҵоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аҵеицәа ранацәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа хԥа анапы рыҵаҩуп. Актәи аиқәшаҳаҭра иаҵанакуеит аҩҵараиурҭак русеицура, аҩбатәи азинтә закәанԥҵареи азинтә политикеи захьӡу жәларбжьаратәи анаукаҭҵааратә лабораториа аԥҵара. Ахԥатәи ҩ-дипломк аиуразы алшарақәа аԥызҵо арҵаратә программақәа рынагӡара. Аиқәшаҳаҭрақәа рнапы рыҵарыҩит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиеи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор Дмитри Беспалови. Аҵараиурҭақәа рхаҭарнакцәа ирыбжьоу аимадарақәа рырӷәӷәареи рырҭбаареи рзы аԥхьаҟагьы ирылшо зегьы аҟаҵара ишазыхиоу рҳәеит. Сегодня они будут подписаны. Раԥхьаӡа иргылан исҳәарц сҭахуп, 2014 шықәса раахыс аимадара ҳабжьоуп, аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп ҳареи ари ауниверситети. Иҟаҵоу маҷӡам, аха иҟәнушьартә иҟаӡам, аха ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу иаҳа ирацәоуп. Убри гәынкыланы иааит иахьа аделегациа, иаҭааит ҳара ҳмилаҭтә университет. Бзиала шәаабеит, асасцәа, шәаҳҳәоит, шәара иҟашәҵо ашьаҿақәа даара иаҳгәаԥхоит. Ҳаԥхьаҟагьы убыс иҟалароуп, ҳаргьы ибзианы ҳалархәны, шәаргьы ибзианы иалархәны аус иззырҳәо аҵарадырра, аҭҵаарадырра, амилаҭ еиқәырхара, абызшәа еиқәырхара, аҭоурых ишиашоу, ишыҟаҵәҟьаз аарԥшра. Иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуаз аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Аҟәарусотрудничество ахаҭарнакра анапхгаҩы Вадим Чеха аиҿкаара ахьӡала ҳтәыла реиҳау аҵараиурҭа аректор академик Алеко Гәарамиа аусеицуреи аиҩызареи рзы аҳаҭыртә дырга ианеишьеит. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи апремиа алауреат, ашәҟәыҩҩы Владимир Делбеи Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи апремиа аиҿкааратә еилазаара ахантәаҩы, ашәҟәыҩҩы Борис Евсееви реиԥылара. Иара убас имҩаԥысит рышәҟә ҿыцқәа рӡыргара. Аԥылара иалахәын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла ахаҭарнак, Фазиль Искандер иааигәаны дыздыруаз ауаа, аинтеллигенциа, амилаҭтә библиотека анапхгара, иара убас агәаҳәара змаз зегьы. Ари аусмҩаԥгатә иалахәыз иргәаладыршәон еиуеиԥшым ахҭысқәа, иара убас ирыхцәажәон Фазиль Искандер иаԥҵамҭақәа. Аиԥылара еихшан ххырхарҭак рыла. Актәи иазкуп Фазиль Абдул-иԥа Искандер ипремиа иадҳәало алитературатә зҵаарақәа. Аҩбатәи ахәҭа иазкуп иара апремиа ахаҭарнак Борис Тимофеи-иԥа Евсеев ишәҟәқәа рӡыргара, иара убас Фазиль Абдулович ипремиа алауреат Владимир Михаил-иԥа Делба ишәҟәқәа рӡыргара. Ахԥатәи ахәҭа азкуп ашәҟәыҩҩцәа Реидгылеи Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи, иара ус аҿарацәа ашәҟәыҩҩцәа астолгьежь аҿы аиҿкааратә усқәа ирылацәажәара, иарбан цҳақәоу иаԥҵатәу Москватәи ашәҟәыҩҩцәеи Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәеи, аурысшәала иҩуа иҟоу аиҭагақәа, урысшәала иҟоу рҭыжьра азҵаарақәа. Аԥсуа шәҟәыҩҩы Владимир Делба диит 1946 шықәсазы. Иара аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи Урыстәыла алитераторцәеи рхеилакқәеи, иара убас 21-тәи ашәышықәса ашәҟәыҩҩцәа рхеидкылеи дрылахәылоуп. Владимир Делба иаԥҵамҭақәа ркьыԥхьуеит Москва амассатә информациатә хархәагақәеи Аԥсни еиду Америкатәи Аштатқәеи Израили. Иара иӡыригаз ишәҟәы ҿыц иахьӡуп «Рулетка судьбы». Иара убас аурыс шәҟәыҩҩы иӡыригаз ашәҟәы ҿыцқәа иреиуоуп «Очевидец грядущего», «Романчик», «Пламенеющий воздух», «Чукатан», «Офирский скворец», «Сергиев лес». Аԥсуеи аурыс шәҟәыҩҩцәеи раԥҵамҭақәеи урҭ реихьӡарақәеи ртәы ҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рхеидкыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Апремиақәа рыҭаразы комиссиа аиҳабы Борис Евсеев ҳәа иҟоу аурыс шәҟәыҩҩы, ПЕН-центр аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп, иара ихаҭа дышәҟәыҩҩуп, дпоетуп, ҭҵаарадырра инапы алакуп. Имаҷымкәа ашәҟәқәа ҭижьхьеит, Урыстәыла ирдыруа шәҟәыҩҩуп. Владимир Делба иакәзар, акыр шықәса раахыс Москва инхо, урысшәала иҩуа аԥсуа шәҟәыҩҩы, ишыжәдыруа еиԥш, 2019 шықәса рзы Владимир Делба ишәҟәы ари апремиа аиуразы иқәгылан, иагьаҭәаршьит. Ари, ҳәарада, Владимир Делба имацара итәӡам, иара Фазиль Искандер ихаҭа иӡбахә ҳҳәозаргьы аханатә, ари Аԥсны аӡыргара, аԥсуа литература аӡыргара, аԥсуа доуҳатә культура аӡыргароуп, ҳәарада, ҳара ҳзы хықәкыс иамоу. Ашәҟәыҩҩцәа дрыдныҳәалеит ари аусмҩаԥгатә зхы алазырхәыз Аԥсны иҟоу Россотрудничество анапхгаҩы Вадим Чеха. Иара ашәҟәыҩҩцәа аҳамҭақәа риҭеит. Аиԥылара ахыркәшо ашәҟәыҩҩцәа Владимир Делбеи Борис Евсееви амилаҭтә библиотека рышәҟәқәа ҳамҭас иарҭеит. Аслан Џьапуа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Пиатигорски рхәаахәҭра ааглыхратә палатақәа ирыбжьоу аусеицуразы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ҳтәылахь хымш ҳәа иааны иҟоуп абизнес делегациа алахәылацәа. Дара цәыббра 23 рзы русура аихшьалақәа ҟарҵеит. Ҳтәыла апалата иҟанаҵаз апрограмма ҷыда иабзоураны, дара рыҟазаара иалагӡаны ирҭааны ирбеит ааглыхратәи атуристтәи обиектқәа. Аиԥылараҿы аихшьалақәа ҟаҵо аҩганкгьы иазгәарҭеит русура аҳәаақәа рырҭбаара ишазыхиоу. Аусмҩаԥгатә иалахәын ҳтәылаҿы аус зуа еиуеиԥшым анаплакқәа рхаҭарнакцәагьы. Дара рзыҳәан иҷыданы еиқәыршәаз апрограмма инақәыршәаны, хымш ҳасасцәа ирыман алшара ирбарц еиуеиԥшым анаплакыҩцәа, ирабадырырц ирыман алшара иаҭаарц атуристтә аганахьала обиектқәа, иара убасгьы анапаҵаҩра аиқәшаҳаҭрақәа. Ҳгәы иаанагоит ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа иаарласны аус руп ҳәа. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашанда» аԥара изгара иалагоит 17 шықәса зхыҵуа Анастасиа Мухорина лыхәышәтәразы. Настиа иаарласӡаны илзыԥшуп Томсктәи акардиологиатә наукаҭҵааратә институт аҿы. Уи лыхәышәтәра иаҭахуп 150 000 мааҭ. Настиа 17 шықәса дшырҭагылоугьы, ҩышықәса зхыҵуа ахәыҷы длымоуп. Аха ан лынасыԥ далагәырӷьартә еиԥш аҭагылазаашьа лымам. Акымкәа аоперациақәа лхылгахьеит. Раԥхьа лгәы аоперациа азыруит хышықәса анылхыҵуаз, анаҩс 10 шықәса, уи ашьҭахь 12 анылхыҵуаз. Аха уажәы ҩаԥхьа лчымазара ахы лнардырт. Анастасиа агәы ачымазара лымоуп, уи иахьӡуп тетрада-Фалло. Убри ачымазара иахҟьаны, иаарласны аоперациа лзыҟаҵатәуп. Томсктәи аҳақьымцәа илзыԥшуп, ҳаргьы, ишҳалшо ала, ҳлыцхраап. Анастасиа лчымазара даара ихьанҭоуп. Ари аҩыза ачымазара змоу ауаа рзыҳәан хадара ауеит аамҭа. Ианаамҭоу ацхыраара лмоур, иуадаҩуп ухахьы аагара, ихылҿиаара ауа лҵшәақәа. Убри аҟнытә, Анастасиа лҭоурых згәы иалсыз зегьы аҳәара ҟаҳҵоит, излашәылшо ала шәлыцхраарц. Аҟәа ақалақь ахәҭақәак ӡыршәтәда иаанхоит аԥшьаша. Ақалақь аӡеихшарҭаҿ арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа инарымаданы аӡыршәтә аанкылахоит цәыббрамза 23 ҵхагәаны инаркны адырҩаҽны асааҭ 10-нӡа. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь аӡыканал. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 16, 21, ҽынла 34, 39 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳанаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.